conférence a pour but de traiter le domaine sportif au Maroc, notamment au niveau de la globalisation du sport au Maroc, également en termes d'impact socio-économique, mais également en termes d'identité sportive, c'est-à-dire l'esprit patriotique que peut offrir un sportif et que peut avoir un sportif pour l'exercice de son sport et pour la représentation de son pays. كنظن انه اليوم كيديروها تحت واحد الموضوع اللي هو مهم ومهم جدا، دور الرياضه او التعبئه الرياضيه في دعم الوحده الوطنيه، وكنظن انه لا يختلف اثنان انه الرياضه اصبح عندها دور كبير. ابطال المغاربه عرفوا بالبلاد ديالنا، ابطال المغاربه رفعوا الرايه المغربيه، حققوا انجازات اللي لازال التاريخ كيذكرها، وبالتالي انه لا يمكن ان نستهين او ان نحصر الرياضه فقط في الجانب المنافسه وفي جانب البحث عن الميداليات والانتصارات، بل ان للرياضه ادوار اخرى وادوار مهمه في مجموعه من المجالات. دونك حنا هنا في ليكول حسنيه دي ترافو بوبليك في واحد الندوه اللي هي مهمه جدا، هي الرياضه والعلاقه ما بين الرياضه والمواطنه، وهما اصلا يعني الرياضه والمواطنه يعني كيشتركوا يشتركان في اظهار قيم انسانيه موحده، بحال قيم ديال الانتماء للوطن، الوفاء، الاخلاص، التضحيه. هو الحضور ديالي يعني الحضور ديال اي فنان متواضع هو عباره عن بي دافيون مفتوح، ما فيش تاريخ محدد. يعني وجودنا احنا كيخصو يكون في اي تظاهره، في اي مؤسسه، في اي شركه، في اي جمعيه. الفنان بحال شي بي ديال الطياره ما عندوش تاريخ ديال نهايه الصلاحيه ديالو. شرف لي انني نكون في هذه الابواب المفتوحه الرياضيه اللي كتنظمها المدرسه الحسنيه للمهندسين، وشرف لي نكون في جميع التظاهرات الفنيه والرياضيه والثقافيه المغربيه اللي كتشرف هذا البلد الجميل وكتشرف هذا العالم اللي هو شعارنا، وكتشرف ملكنا، وحنا فرحانين اللي كنشتغلوا وباقيين حيين وكندوروا في هذه البلاد الجميله، هذه البلاد السعيده المليئه بالعطاءات وبالتراث الفني والرياضي. ونتمنى يكون حتى السياسي، يا ريت يولوا عندنا نجوم في السياسه اللي يخدموا البلاد نيت من القلب ديالهم ويراعيوا لهذا العالم. اظن ان هاد الايام الدراسيه وفي نفس الوقت الرياضيه ديال الطلبه هو عمل جد ايجابي، لانه لا ينحصر على الرياضه فقط، ولكن ينفتح حول التفكير والندوات والنقاش في وقت المغرب اصبح في امس الحاجه الى تنظير في مستوى الواقع الرياضي المغربي. Mesdames et messieurs, c'est un grand plaisir pour moi de vous retrouver parmi l'ouverture de cette 13e édition des Olympiades de l'HTP sous la thématique de la mobilisation sportive pour une consolidation de l'unité marocaine. C'est ma première Olympiade et j'espère que ça va être, Inch'Allah, une réussite. Nous tenons en tant que responsable des Hassania à l'organisation et à la réussite de ce genre d'activité, car ils contribuent à consolider les aspirations et les projets de formation de notre jeunesse et surtout de nos ingénieurs de demain. Mesdames et messieurs. Notre événement est un événement qui est chaque année au mois de mars, où il y a un événement qui réunit les écoles supérieures marocaines. Pendant un week-end, il fait beaucoup de choses. Comme débuté par une conférence le vendredi, une conférence qui fait de très grande monte dans le domaine sportif. Par exemple, de l'année, on aura le حضور تاع Mounier Loulidi, غيكون معنا الحضور تاع السي عزيز بودربالة, le tout beaucoup d'autres intervenants, ou le tout modéré par monsieur Hassan Fatih de la chaîne 2M. Le but de la conférence est une thématique qui est très importante, le domaine du sport. Dans l'année, nous allons avec des idées qui permettent d'améliorer la science sportive tout en نزيدوا les informations à les élèves ingénieurs qui vont يحضروا معنا في la conférence. Mes sincères et chaleureux remerciements à tous les intervenants qui ont accepté d'animer, qui nous ont honorés et accepté d'animer aujourd'hui la conférence.